Ini sangkur ini. Ah, cingak, cingak nika si keluar si doi nika. Nika liak sing amah-amah nika. Kéngkén murid ngalih bé sapi, bé capung ngalih. Matur, Nyai. Matur nak malu lo. Matius sisia di belah pané, ajak jumah tiang matur. Man? Yang di belah pané matius, ah. Yang di belah pané. Singgih Ratu Hyang Betari, titiang jagi masang KB. Apa ini konslet? Yang kéné liak belik-belik di belah pané, minab tiang truna-truna kelemah, tiang liak pesu. Ampun matur napi, santukan sisian Ratu sampun tangkil niki wénten ring ajeng, menawi ten wénten ten pawecana, ayo lurus. Wah, kuat sekali kadang sisianku bersama. Nyai, sisian mémé ajak makejang. Wangkil enak kuat akan telingan subatur lah. Jani béngbéngan kuping nyi makadua. Nata nana ya seluruh kalawan ing jero. Mapan abdiang sira ibunda. Ngrubaken gatin kanang jagat intarang sang. Bebayan ingsun. Lamakane kita bersama kasidah ngelaraken gatin kanang puja pangleato. Kadiang barat kata. Badinga Nyai, apa mawinan ngorin mémé Nyai tangkil? Pang nyidang, jani Nyai kemu magebug ka jagat Intaran, pang nyidang Nyai mecek, ah. Saka déning nyidang mecek jagat Intaran, dosan Nyai mawali mai tangkil, mangkéngkén, sida apa sing? Matur. Sampun sumanang saya Ratu, sami sisian Ratu pacang ngiring.